Yes. You. Wena. Come. Iza ngapha. Ufuna imeko yakho ibe worse. You want your situation to be worse? Huh? Ufuna imeko yakho ibe worse. You want it to be worse? Yes. Yes. Cima ndina ngantoni? What do you think I'm referring to? Befama kwi-prayer line. You are supposed to be in Huh? prayer line. Yes, man of Eh? God. Why ngekho prayer line? Why are you not in the prayer line? Kuba ndiziva ngathi ndibhetele rhanyana, I man of feel God. better, Andiva? man of God. Kuba ndiziva ngathi Because I ndibhetele feel rhanyana, better. man of God. Kubhetele kwenzekani? Are you better? What is happening? Ndingcono nangalo. Ubhetele better than- kwenzeka ntoni? What is happening? Bendingekho right, man of God. Was not alright. Kwenzeka ntoni? What is happening? Bendiphalaza, man of God, I was kubuhlungu, vomiting, man of God, kubuhlungu I was pain nomqolo, at ndingakwazi the uba back. ukwenza niks. Unable to do a Okay. thing. Le ndibuzayo ufuna That's imeko why I'm yakho ibe asking worse that do you na? want your situation to Khona be uzuye more kwi-prayer line. so that you can go to the prayer line? Ufuna uba worse. Do you want to be worse? Ukuziva ngcono To feel akuthethi better ukuthi does not mean uphilisiwe. you have been Ukuziva ngcono To feel better akuthethi ukuthi laa nto doesn't mean yohlulakele that thing but is uziva nje defeated. ngcono. You're just feeling better. Uziva ngcono. You feel It better. is good uziva It's ngcono. good to feel better. Yes. Okay. Lo The one ngumoya osingisele It's a spirit. ekususeni ubomi bomntu. that's, Yes. that wants to take a Yes. person's Ngenye life. into operator It's another thing that operates like a curse like a efemelini. curse in the family. Like It's like if amagqirha akho mntu oswelekayo if witches, ixesha no one elide dies for adiniwe a long abantu time, makubekho they're mntu tired. oswelekayo. Let there be someone who dies. It's like kudalwa ngasweleki It's like there's long been so makubekho mntu oswelekayo. let there be someone to die. So uyadinga uba careful. So you need to be Amen. careful. Okay? Amen. Uyadinga uba careful. You need to be careful. Sometimes uba secaweni Sometimes being at church, nina ningajonga uba okay you may bamani look, this is besecaweni the reason why I'm at church. ndifuna umsebenzi I want ongcono a better ndifuna job. le I want kanti this. ngoziswa nguYesu By ecaweni. being brought to uYesu Jesus, uzostopha into because ayaziba he had nayo to iza stop something kwenzeka. that he knows is going to happen. Wena ungajonga May look ungajonga imali at money, sebenzi oright job, ba- right ba- ba- job, ba- ba. blah, blah, blah. Yena uYesu uyayazi bana Jesus knows kunengozi kunento that there's a engaphaya danger, that there's something eza beyond kwenziwa elifini that's yakho. gonna Cinga ngoku be if done. ubugula ungekho If you secaweni. are to be sick now and then you are not at church. No, think leyo if Now, ubugula think for ungekho yourself. ecaweni. If you are to be sick and then you are not at church, Cembe nento ezalandela. what do you think could have happened next? Yes, because ndibona umoya wokufa. Because I see the spirit of death, spirit of death, Umoya wokufa. spirit of death. And lo moya wokufa And this spirit of awunanto death kwenza too much has nothing to nawe do too much usiqu. with you Kodwa as a unento human nokwenza being, nefemeli. but it has something to do with the family. Yinto amagqirha azixelayo It's what into the yoba, witches tell no ma themselves ungathi cwaka that kule let there be no family. silent in this family. Ma ungathi cwaka Let makube them not be khona silent. you know, Let there be makube khona umntu ohambayo, makube khona someone umntu who passes oswelekayo. away. Seven. So udinga uba careful So you need to kakhulu. be careful. Okay? Yes. Yes. Umoya wokufa ko. Spirit Umoya of wokufa death, ko. go. Come on. Yes. Come. Yeke. Let it be. Kufa move out. Death, move away. The mighty name of Jesus. Move out kufa. Move away, death. Kuye nasefemelini yakhe. Him Come and out. his family. Yes. Out. Yes. Ngokufa move out. Spirit of death, move out. Out. In the mighty name of Jesus. In Jesus' name. You are free. Eh? Khulekile. Even amehlo wakho Even your eyes. ayakuxelela uba nawo free. Khululekile. Having now witnessed and heard the deliverance of our dear brother, let us proceed to receive his full confirmation of the prophecy concerning the affliction and the shadow of death that has long tormented his family. Amen. Next sino bhuti Next. before ubhuti athethe Before the brother speaks, I man of God The man of God. iyile kuye went to him. yathi ubona isigulo kuwe You see the wakubuza uba sickness in you. Kutheni asked ungakhange why you never uyobhalisa kwi-prayer went to line? register to the prayer Wena line. wathi hayi ndiziva And ngcono. you said that I feel Akubuza better. man of God uziva ngcono ngoba And kutheni? the man of God asked, why do you feel better? So yathi man of God into yoba bekumele uba kanti The man of God ubhalisile said, should have registered for the prayer kwi-prayer line. line In the prayer line. ngokuba into ekuwe i-serious. So because that's inside of you is very serious. Yathi man of God The man esi of God said, sisifo this is a sickness esikhokelela ekufeni. that leads unto death. Yathi man of God into yoba Man of God said, efemelini yakho in your family, bekumele uba kanti ukhona umntu oswelekayo there ngoku should be someone who's being okanye passed kudala away. kungasekho singcwabe Or esenzekayo. there's been long, there's been no funeral So le happening in your attack ize family. kuwe This attack that came to you, ize ngezo njongo it ezo. came with those intentions. So wena bhuti wam ndifuna uqale qala I before want you to singene start before we kwinto go man of God eyithethileyo. to what the man of God Ubhuti said, ngubani your ehlala phi? name and where to stay. Ndizibulisele kuwo wonke umntu olapha ngaphakathi. I greet everyone. Igama lam inside. ndinguMasixole ifane ngujama. My name is Ekhaya Maxola. kuseVeklis eKomani. I'm from Queenstown. Amen. Bhuti xa man of God eyithethayo wena ufuna ukuthini? You know what God has said, what Lithethe God has kuwe. said. Lithethayo man of God injalo njengoba injalo. It's exactly like that. Ndikhumbula I think noba ndandiza koluka bandiphosise. I was about to Ndandiza go to Mount, esuthwini if nandiphosise. if I'm not mistaken. Cha kuvele into yoba It just kwenzeke happened into eyenzekileyo Something ngoku le mini happened. zakoluka ngayo. on that day. Kuhlatywe umntu asweleke. Someone was stabbed and they passed Ukusweleka away. kwakhe lo mntu When this person passed away, bahamba abantu abadala baye The emntwini elders. omntwini oligqirha. they went to a sangoma. Xa befika kulo mntu uligqirha When they went to the sangoma, athi lo mntu uligqirha the lona sangoma said, umo kakuhle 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 kokwenu bekufana uba kudala Your kumane family- kuswelekwa kuhleli nje kusweleka umntu. should always be Amen. someone passes Lo mntu away. uswelekayo ngowaphi ngosefemelini yakho? It's a family Hayi member. ngowaselapha efemelini. It's not a family member. But ngendlela elithetha ngalo neligqirha lithi the way bekufana uba that someone kusweleka umntu. Is it happens that a person passes away? Bekufana uba kusweleka umntu oko apha Someone was efemelini yalapha. pass- away in Wena a wena family. kweli gqirha usiwe yintoni? What took you to that sangoma? Kaloku baya bona baya ngendlela uba kuba kwakuhlatywe umntu kwakusenziwa umsebenzi apha endlini. The work was being, the So ritual was being done by family. kwahlatywa umntu ke ngoku ngoba And funa someone was uyophanda ke stabbed by ngoba family. unobangela wayo yonke le nto uba And they wanted to go yintoni. to search what is the Yintoni. cause Xa for this. besiya ke ngoku phana igqirha When they liveza went le nto uba bekufana uba kakuhle kakuhle kakuhle. And the sangoma said, Kudala that kwaswelekwa apha bekufana uba Should be- ngendlela lithetha ngalo lathi The way bekufana uba it kudlula spoke, oonyaka abayi-2 2 kusweleka. years shall pass and a person Okay. shall die. Before sibe kanti singena kuloo ndawo leyo, Before we go man of into God that, ithethe The man of God ngesigulo esikuwe. spoke of the sickness that's in you. Wena ingabe ikhona into oyaziyo ngale nto leyo? Do you know If that? mhlawumbi you wanna disclose You wanna into yoba disclose. nantsi into eyenzekayo kuwe. That's what's happening to you. Uqala ngolwesine Even since Ngiqale Thursday, emsebenzini le nto but I ndayithatha started lightly. feeling those at work, but I took it Andayithatha lightly. serious. Kwenzeka not ntoni take it bhuti? Ibinto serious. engathi yifiva kum. It was like fever to me. Ngoyiqalayo When it ndayithatha started, yangathi iza nee-tonsils like andayihoya wethu ndayinto tonsils. nje light. I took it very lightly. So that's why you said man of God hayi ndiziva ngcono That's why ngoku. you said to man of God, I feel better now. Amen. If simjongile ubhuti If I'm ebusweni, looking in his face, it's not like umntu one-fever it looks like fever, nje. fever only. Especially if uthi iqale If nini iqale Thursday. It all began on Thursday. Amen. So wena khange ucinge nto into yoba le You nto never thought iserious that this okanye was serious or what. ikhona nje into engaphaya. There's Ah, something beyond that. Andifuni ndiye ndayithatha as uba kuba kusithiwa yifiva naqonda nam ndayithatha as uba yifiva. Because people are saying it's fever. So xa I took it usithi like it's fever. uziva ngcono When uziva you say kuba felt better, imkile ifiva okanye is the kwenzekani? fever gone? What's happening? Since ngolwesithathu bendilapha i-man of God Since I was iyathetha here, was yathi Wednesday, man of God akusidingo kudingeka uba uziphilise ngokunokwakho You so need to heal ndathatha la yourself. mazwi ndawenza wam. I took those that I So made myself. ndafika endlini ndaphinda Okoro. ndapreya vele kwasendlini. I prayed at home again. Since ngoku ke ngoku ndafila as uba bendibhetele bendingakwazi kwa uhamba ngoku I could ngolwesithathu not ngoba work bendilapha. on Wednesday when I was here. Amen. Abantu bendibonile. To those who Amen. saw me. So uthi bhuti now that i-man of God ithethe nawe yatyhila. The man of God has Umoya spoken with oyingcwele you and watyhila into healed. yoba le nto yenzeke kuwe ayonto And it's yenzeka not nje. something that's just So uthi happening. ikucingisa back kulaa It makes you moment think back to that wawuzawungena moment. esuthwini. When you're Amen. about Amen. And uthi kwathiwa into yoba They bekumele uba kanti every 2 years ukhona Every umntu 2 oswelekayo years, efemelini there's yakho. someone passed away in your Before laa family. nyaka kwakhona umntu owayeswelekile before before. that yet did anyone pass away? Amen. Kudala kumane kusweleka qha laa nto like laa nto yongahoyi. That thing of being Kudala ignorant. kumane kusweleka. The people have been dying Ndizoyiprova a lot apha in ke my ngoku family. ngoku kusweleka umakhulu wam When my nosista grandma- wam. My I grandma think must have basweleke passed. ngonyaka oyi-1. They passed away in the same year, Bandiphosisa. if I'm not Ngowuphi lo mistaken. nyaka bhuti? Bekunini? Yho, andisafuni. Bekunini na? Busowungenile enkonzweni He had wena. already, Besendilapha enkonzweni, besendilapha eKapa ngelaa I xesha. was already in Cape Amen. Town that Kwakhona time. into etyhilekayo kuwe ngale nto yenzekayo. Did anything get Ewe, revealed? yabakhona into etyhilekayo but Some as a zange result- ndinaka, ndifuna uxoka uma I ngabikho paid serious ndavela attention. ndiqonda noba kukusweleka nje I just andanaka. thought that it was a normal thing. I was Amen. Amen. ignorant. So manje the man of God ithethile kuwe The man of God spoke into with yoba le nto ayithagethanga only It wena is not only but targeting yinto you, esefemelini but it's something that's targeting the efuna family uqhubekeka that wants to continue. and bekumele uba kanti nyhani wayithatha serious. Should have taken it seriously. Zithini izigqibo zakho ke ngoku usukela namhlanje? What are your decisions from today Uqala onwards? namhlanje sisi wam andifuni uxoka. I don't want to lie from today Uyekisa onwards. udlalisa ukhonza umane usithi stop playing. uyakhonza kodwa ubuzibona uba Saying sometimes yourself uyadlalisa But ukhonza. you see, sometimes that Ndizawabamba are amazwi playing. man of God ndiwenza wam. I will take the words of the man of God and Anything make them my eyithethayo own, ndiyenze mine. yam. Whatever he says, I'll make it mine. Amen. Lukhona olunye utshintsho mhlawumbi olubonayo kokwenu Is there efemelini change yakho that you see in your since wangenayo ecaweni Since man of God ikufundisa Ever- Man ikuthandazela. of God has been teaching you. Lukhona kakhulu sisi wam kuba ndandingavani nomamam I was not sixabana getting along with senje my mother. sixabana We ndade always ndakhona fight okay with my mandisose mother. ndisuka kwaphaa endlini I chose to move away ndihambe from home. ndiyozihlalela but live on my ngoku own. siyancokola kumnandi But kodwa. now we speak and things are well. Amen. Man of God idla ngosifundisa Man of God normally ithi teaches us that inkululeko nokusindiswa lweefemeli zethu deliverance and the salvation of lukuthi. family lies So in if us. thina sesisenkonzweni If we are in asiye church, sizimisele we are not sibe serious serious. and be Le serious. nto amagqwirha afuna yenzeke ezifemelini What the zethu witches want to happen in our families, ingenzeka. it can Wena happen. bhuti, do you agree with lo mfundiso leyo To ye-man of agree with the God? teacher of the man Amen. of God. Because uthi kuthi nyhani They are saying to uyazibona uba us, "Indeed, you can ukudlala see yinto ibikuwe but now uza Being kuyeka. playful was in you, Amen. but now you're stopping playful. Amen. One last comment from you bhuti, yintoni ongayithetha What umzekelo can you komnye say umntu to umkhuthaza another person to ngento man encourage of God them? okanye umoya ongcwele ayityhilileyo into yoba What the Holy Spirit has kwenzeka le revealed nto that is kuwe happening to you. kuba kufuneka kwenzeke le nto efemelini yakho Because this must happen and in your bekumele uba family. wena ulolu hlobo. And it should Zithini be like last this. remarks zakho? What are your last remarks? Kuba be-teaching ye-man of God yonke into eyithethayo To take the man of God's teaching and nantoni na everything he eyithethayo says. man of God ungayithathi uyithathe ezingathi yindlalo Don't take what the man of God is saying. uyimamele It's a ufike game. nasendlini wenze Listen zokuba to it kuthiwa yenza uphinde and do vele what was ubukele ii-teachings ze-man of God And watch again the teachings of the man uhambele of God. phambili. And Amen. move So do forward you in life. believe ukuthi Do you believe that uphilile you are healed and nalaa khesi rivesekile and that efemelini curse yakho? has been reversed in your life? Amen. Hallelujah. Enkosi kakhulu bhuti Masixole ngokutyhila Thank kwe-man you of God, for revealing the man of God, ngokuthetha kwe-man of God speaking the ngale utterance meko. of God about the Nyhani we situation. believe nathi ukuthi We believe that laa nto ibiza kwenzeka phaa what is going to happen, ayisenzekanga. it Amen. will not happen anymore. So singaphakama We may stand up siqhwabele umoya ongcwele and clap hands for the Holy kakhulu Spirit. izandla.